Déadh, Smuis a Cormac buzzú Briain agus be mar liv tamil an seo agus an seo im a Dave coppla scéal ar nóia. Tá sóim eile scéal don na daoine is lú a dús béire. Seo scéal fan ún bug cion dána. Well, lá a bhain, Hannig an tún bug cion dána, heig Mommy Seki, agus dúirt si. Mommy, cé hiad na hanbhí móra sin sna stabli, agus deir siad. Stór sin na capel. Wat do meisje go han Lord láfa? Na Jan sin a dúirt Mommy. Ca take a sin? Ní lorna mu leis na. Ní lorna mu leis na capel. Ca take a Mommy? Well, sin an dói a bhí agus sin an dói a bheith sé mahan seo. Well, Lani é sin. Hannig an tún bag cion dána heag Mommy agus dúirt si. Mommy, cé hiad na hanbhí salatha sin? Tá siad ag rolú hart sa leib agus ag prábú sa chlabar. Agus muna so go deir siad sin fumaí anna siad. Stór sin na mucka. Well, tá meis go han Lord láfa a dúirt si. Na Jan sin. Ca take a Mommy? Well, ní lorna mu le na mucka. Agus ca take a sin, Mommy? Well, sin an dói a bhí agus sin an dói a bheith sé mahan seo. Mommy? Okay. Well, an lá an é sin, hui an tún bag cion dána higan diata, edge in a row na ba. Agus hui si hig cion dána ba agus dúirt si. Jimmer tati! Agus dúirt an bá, dúirt an má. Céidí? Agus dúirt si Jimmer tati! Agus dúirt an má leihí. Ní! Lóran na céirí leis na bá. Agus ca take a sin? Sin an dói a bhí agus sin an dói a bheith sa mahan seo. Well, tá me sé Lord láat sa nish. Agus níor het sin spéir ar de chean. Tá ceart tugad a dúirt an má. Well, go dé mar tatú go bé dúirt an tún. Tá me go fear wai. Go dé mar tá an fér in sin farc sin. Tá sé blasta. Blasta, cuma galanta ar. And Mr. the Denising, get the pog da. Agus di si, cur si a cion fríd gata, agus di si get the big dinier glass seo. Well, dag si slán leis a wá, agus hui si arás hig na céirí. Ach, ní ró na céirí sásta leihí. Ní ró siad sásta a mala ar bé. Well, as agah hunty siad an rimathe arhí sa dóis nach joca leihí Lord láfa. Wahí si tréagda, sin do brónach. Dúirt Mommy Seki leihí, níl me se go a Lord las an codgeile an lá, agus hunty si drim Seki arhí fásta. Well, Lani é sin. Bhí Hannigan fermiúr hig a barc, agus bhí an madú lá, agus bhí an madú ag
hafan agus bhí sé ínta faragach agus scanrí sé na céirí bhí aglan crackan bhí agla a grackan orthú a agus hui and two big Condana hig a wadu agus Hershey suas a crib agus dúirt stop dúirt madu Giddy dúirt stop that the caraglar an jogging stop yeah why let go me to coffin hig len lord len and I'd shin agus dúirt okay agus rí sé taobh here the hosa na fermura well nuair a hui si a reis hig na céirí hí si mar leach níor has den níor bí an acu an éan an madi an amar bí ach rin si early agus hí an bua icky. So, an éirí seo intima scéal do daoine dul bognaí sinne. Agus seo scéal faduda stócach dar a bhainneam siadanda. Well, bhí siadanda I géirí go mór go méid sé mar bháil de fear na críomh rua. Agus chonaí sé le an uncle rí crothair bheith neasa in áhan wacha. Now, ag an am sin bhí fearr ag bun slíomh gulin. Agus rinn sé na gléasí cogaí is fearr dóin. Agus rinn sé clú lei láháin agus bhí sé commaid bhí sé géirí céileú dhéanú nóia agus chuir sé fearr ag áhan wacha le curú do chrothar bheith neasa agus fear na críomh rua hacht ag fly cóisebog. Well, glach siad leis a curú. Na bhí sé teanda ag gomaint ag an am seo agus nuair a bhí crothair a bhela stop sé ag a farc agus chuir sé céiste ar a bhhail leis háach leis. Dúirt sé gur a bhar leis an cluiche amanaíochta a chríicnúir dús ach go méid sé first a golóir dó rion na garabhad a Lanston in é. Well, hui siad a ré hig tí Holland. Agus bhí an Craic acu ceol agus codject agus ré B agus ré G agus achan le rud agus bhí inithe gol go mai agus bhí ahanine rudbog sugach le hensin sin éirinne Dave se. Well, hanig Cullen hig crothair agus thuir sé Aistear. Dúirt sé. An bhfuil an jeú is tí. Dúirt crothair, ai, cinse, ahanine agin is tí. Bhí dearmad deanta ige siadanda. Well, an rud is massa. Tá bhí cú tráda ag Cullen. An cú is mífre. Ní amháin inéireann agus dóilm dóin. Well, scileú an madú ama agus dridú na gataí. Bhí dearmad deanta acu ar cheadanda. Well, bhí siadanda teat a ré agus bhí sé gar le tí Holland agus tháinig sé
An madú is mífra ag ríhéige. Don smúnú. Chai sin slitter. San air. World sin slitter. Huis a fridge. Bela wadi. Ag tógail. Gachrod a ró a stíon. A garn mór fulseach. Tí vile. Hanna sé mahas a hón. Hog sin madú agus stoig sin a gala. Agus fi sé clúdi hella fun. Holla lucht a bhí is tí. Holla shed an rúlia búlia agus rí sé amach. Ba Fergus mac Roig an ciad dinne a Craic an stócach agus thug sé ar a ggólaí é. Mar bhí is aige go mbeadh farraig ar Holland agus béir dó. Wahí Cullen gur Mario Ball Charlie Dír sé Eric ar Shrochar agus hosaí acran idir fear Holland agus fear na chríomh rua. Bé an cír uair nóia gur wahí Shrochar gurú sé a mé a bhais. Ach has sé dananta sa bharna bhuial. Scair sé má. Bé me sé mar chu agus sa go dtí go teochú a chomhaid an éireann. Well, híl siad le gur smúnú inta hééis sin. Agus has cafu an drí hontosaí agus dúirt se. Bé dé aniam ar bheálan in iní go jaw. Scéal agus tuig seo áit dar a bhainnim aclan. Áit atá coppla míle tíomh mér den chlochan a Ganamara. Agus bhí féirmiúr an. Agus bhí pés a talamh aige agus cod bathaí agus áithe a sin. Agus dátaí sé stócach le codú leis hartar an dhearm. Well, né coppla blian. Díra sé uagneach. Agus thosaí sé ag siúla amach le bán agus in é tamil fás siad. Well, ní ró siad ach le céile blian agus fuair siad an scéal go raibh an bhean a gompar cluinne. Bhí sé rionta sásta. Ach, ar a troch uair, sna leithe sin. Nuair a bhí codhhaid an a mrá ag Briain, fuair siad bás agus tharla early day. Créatar bacht. Bhí féire acu agus cuireadh trí lá in é sin. Well, ní roas ag an éirmiúir ná ag an stócach
dóir bí le héire a hort den leanú seo. Well, hui siad agus luair siad leis a bhain fasa. Agus bhí an álas eici fa anrod fin spéir agus thug sé cóile. Agus dólam siad né tamlan dóile budéile dheanú agus na brúchtíní a bháú as a lánú agus a leihéad a sin agus clúidíní athrú agus a glánú agus stuff mar sin. Well, ben ceart galore. Hart fa 3 bhí in é sin. Hey, so and Jim and piece of shot that came up could have given you a diveship in Kenya tea if he catching this an amshin. Vel cha ya camera on. Vel shamra more on leshachini. Agus vel and tabla agus vel upper tea jantensen chamra shin. Agus fel an Cléawan and Falcadan Cabérod fel ahan elle gro a taí janta ensign chomra sin. Fast ensign chomra sin vi láfta agus ben in eitcha choddle an stócach vi drémara chat anuas. Agus tíf here den chomra mór hí siomra eile eneka leis a simléir. Agus an tanium a bhí a chomra sin an chomra. Every sinama. Well, gan a 3 variation hí siad a lig in na golú. An rud a bagrá láfa a dheanú gnearna siad bag ensign chinní. So dóis ma da mau grú san líchile dheanú agad. Well, bhew get the solution, ditch. So, hí an stócach ré le titchim in a hollow agus holla sé tropbug in san chomra. Rin sin jou a sin céadúr. A cholla sé a rís dé. Darg sé an os. A cé a honnig sé. Ach, an van ud a fur bas couple of míl agus bhí sé torch éire den lamel. Well, hannig sé an nuas an stéire agus hui sé se go ciúin beldaras ag an chomra agus rinn sé iireacht in Fermúr. A wascailt Craic sé agus Craic sé ach ní wascail se. So chen sé go rihéad sé baldaris a ríist agus bhaine sé trílas grémáileirthaí ach bhí sí rúgáasta bhí sé éimithe. Imagine that again. Wascail an Fermúr. Dúirt an stócach leis. Ai, hí an colle sin ag d'aisteach ort ar air na ró. Cid sé chéalaíonn tú? Well, agus den sin scéal taobhas tíos taobh muí dó. Na I dástí sé an stócach seo conas gur daine an tífa é. Bhí is ag an nach nansead se bréag. So dúirt sé leis, tí da deocha tí a reis an ocht.
Tugam sa ciad dit Graham a Winchas Lewis. Okay, Carcolor. Well, an ihe sin. Bhíonn stochach ré le titchim en a hollow. Bhí na súlia ré le drudgim nar a holla sé trop. Holla sé ríiste. Is a ríist. Stan sé nus. Cevion. Ach í a rais a ríist agus ag tuairt sé rit an lánú sa chliaháin. Hannig sé nus an stéire. Hu é sé isteach sa siomra. Rais sé agus rais sé ní wascail hu an fermúir a malahar bé. Win sé Graham ama as a chlús. Ní wascail had se. Rís a bell dars. Ach, bhí sí ró gáasta. Ma hasn't dars leihí. So, imagine there again. Hannig and Fermier isteach sa siomra mór agus dúirt sé. Tá a chluas ní den niamhne. Glachan leis garúsí an seo réir bhí fiú do garhín buma faoi de leapa ní wascail had se ar ní wascail ha. Take him. Is béáin your Lord leis a bhain fasa is. So run siad early. Hui siad hickey agus dír siad cóiliar hí. An rud a dúirt sí. Chai tú fálca dan a ail. Agus é a lingú le cerce agus mún agus gachrod atá chaiach sa tea. Well, Carcolor, a dúirt siad. Níor bhailán smínú sin go ddéireach ach bhí thug sí an cóile dóibh maidir leis an dóile tógáil an linmh. Agus so chuir siad a ráis agus líonn siad an fálcadán seo le cerce agus máscan narú jazz a malahar bé. Caiach. Oof, go mar go. Well, Payscale, an ihe sin. Bhíonn stócach réile titchim in a hollow, agus holla sé trop Aistear. Stan sé nus agus ar noia bhí sí a rais agus í a tuairt éire den lánú. Drap sé nus. Steach sa siomra leis. Chai sé agus chai sé win sé Graham as a chlús eile. Ní wascail had se. Seans ar bé. Rí sé isteach Beldars agus honnig sé ag ríhama. Bhíos ag a gurú rud éigen a dheanú go gáasta. Sa dóis go deocha leis í a stopú. Mar sin dá léim sé agus Graham sé win sé Graham ar bun a ghlúna agus haring sé í a nús agus hosaí sé siad ag omar scail le céile ar a talú. Na bhí sé de láidir agus bhí bachante gorú le an uachtar eici go dtí gur éirí leis geta den droch bháscan seo thóga ina lámh agus thug sé agus chai sé hartarthaí agus mar dhealar sin lug sinní rudbug agus le sin wascail an fermúir Beldars agus hána gáisneiste agus hosaí an feirteacu ag omar scail leihí agus sa dearú hiarthal déirí lá é a chaithú in san ócadán sin. Well, hannig sí a rais heici hían mar sin agus dúirt sé Gordon míle maigah
agus hui si hon barog agus págahort dóid ba ac bhí si clúide heléis a bhascan seo agus dúir se beidir an tamalt agus dúir se gots na sí mé agus bhí orm céco hort de lanú sacu an uan eile ní rós agam cara hála dúsa agus hocolumsa ma chóir báca agus a hanrod bhí sem milsena bhí agla dóin armsa agus tá inta sásta bhéráis inta sásta bhéráis an seo aniu bhí sé có scanral sin well dúirt sin fermiúr well is cinse go bhfuil buint agat leis an áit seo. Cé tú cefniú fásta? Gur chormuid tú? Gur ó féimre aginne harad? Béhain je cóile áile maidir le seo. Dúir sí ceartlóir teagam tas gon gáil sé aisteach. Well in éirí seo thuaigh sé ag an taigart agus dír sé cóile ué. An rud a dúirt sé. Dúir sé well ben a chorma. Níl ma cinse ní heiglim sa rálatsa go bhfuil sé pásta níos mó. So ní rós ag carianna sé a féarú dúirt sé tas agam. Ma tá seo ceart golóir libh sé agus dír sé cad ón stóchach agus ón a éirbhean. Ma tá seo ceart golóir libh. Tóirí me se, ma chud táilte, déobh se, ma chud baithí agus ebráid me se an dhearm mar stóchach. Well, dat should stoilm go réiteach éigen de cinneal éigen. So déintí siad le héan go. Nei, dúrú lumpsa de ratha heag éanach na gabal a maiile chlochan a gan amara. Chiefí tú cura ard. Agus dúrú lumpsa gur thorú iad ón fású úr sin. So, bhí orthaí éire thuirt de lanú sí. Seo fan máil dar a bhainim an lanú sí. So, Tásúlaim go bhain sibh soltas na scealtaí inniu agus tásúlaim go bhfeicim a rís sibh an amana níos fearr agus beidir go deochalinn seo in eice leis a tinnaí am an seacht ná fiúin san ionad bhead sé galanta. So gur míle maith go bhas éise glumsa inniu agus tásúlaim go bhfuil sibh le go conneal sláán. Sláán a chairde
Tuairg é éire, béag í slán.